परिनाय दिनैनि सान 18 मे 2021 आं परिनाय माथाय chapter 5 verse 3 to 9 kok bokro sujak lama kaha kai tuni thani koi tongnai ro boro hamsajak kai tuni ha borok nino kha kamnai ro borok kha hamsajak kai tor borno kha kasang nai kha sutrang ro borok hamsajak kai tor na hunmano borok mannai kai tor naimatui simi tong nai nai ro borok hamsajak kai tor borno kha kosom rusuknai buino maya sanai ro borok hamsajak kai tor borno maya sanai kha kukhur ro borok hamsajak borok kai tor nuknai buino kathar nai ro borok hamsajak kai tor borok no bini busaro hunai kai tor naimatui tongoi satok jagnai ro borok hamsajak kai tini ha borok nino hambai